Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa nama awak? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nama awak siapa? Nama saya Zakia Nailul Izzati. You can call Kia. Okey, hai Tia. Nama saya Nurul Atika binti Muhammad Razali. Boleh panggil Atika. Adika. Okey. Sekarang ni Zakia dekat mana? Kat bilik. Kat bilik. Kat bilik. Sekarang Zakia ni bukan pelajar mobility kan? Ya. Sekarang Zakia di Malaysia ataupun Indonesia? Mana? Sekarang ni Zakia di Indonesia ataupun Malaysia? Indonesia. Zakia sekarang ni selesa tak tempat Zakia tu? Selesa. Bolehlah cerita masalah selesa lah dengan persekitaran tu. Masalah saya. Tak, maksudnya selesa lah dengan persekitaran itu. Sini senyap je. Soalnya bilik saya kat atas. Okey, faham. Dalam sesi ni saya akan menggunakan bahasa Melayu. Jadi Zakia faham tak dengan bahasa Melayu? Pemahaman Zakia dengan bahasa Melayu? Boleh fikir. Campur dengan bahasa Indonesia. Okey. Saya guna English sikit. Okey, tak apa. Kalau Zakia tak faham apa-apa perkataan dalam bahasa Melayu, Zakia boleh terus tanya saya apa maksud perkataan tu. Okey. Dan kalau saya tak faham apa yang beberapa perkataan Indonesia, saya akan tanya Zakia lah apa maksud perkataan tu. Okey. Boleh. Okey. Kalau macam tu, boleh tak Zakia memperkenalkan diri Zakia terlebih dahulu? Boleh. Nama saya Zakia Nailul Izzati. You can call me Kia. I'm from Indonesia, Aceh. Saya kuliah di dua jurusan di Universitas Islam Negeri Araniri and Sekolah Tinggi Ilmu Keguruan An-Nur Aceh, English and Psychology. Umur saya 19. Saya semester 4. Okey. Cukup je macam tu? Cukup. Okey. Jelas. Jelas. Sekarang saya nak kenalkan diri saya. Okey, nama saya Nurul Atika binti Muhammad Razali. Berumur 22 tahun. 25. Saya merupakan student Universiti Utara Malaysia, UUM. Okey. UUM. Mengambil jurusan Counselling. Sekarang semester 4. Dengar tak? Okey. So hari ni saya akan jadi kaunselor pelatih Zakia lah. Untuk beberapa sesi. Okey. Dalam Zakia sebelum ni pernah tak ikuti sesi kaunseling? Pernah pas kena tugasan yang
tugasan kelas UUM ni juga dengan konselor pelatih juga, dengan dosen yang di kampus, dengan pencerahan kampus. Jadi Zakia tahulah apa itu proses konseling, apa itu konseling lah. Boleh, saya tahu. Okey, kalau macam tu boleh tak Zakia terangkan kepada saya apa maksud konseling tu? Konseling tu for me, konseling ialah ketika saya klien berbicara dengan konselor, yang saya tak tahu awak tu, saya tahu awak konselor tapi saya tak kenal awak siapa, tapi saya percaya ke awak untuk dengarkan masalah dan cerita hidup saya, untuk mendapatkan akar permasalahan dari permasalahan tersebut. Okey, nampaknya Zakia faham apa maksud konseling tu. Tapi saya nak juga terangkan maksud konseling tu lah. Okey, konseling tu merupakan satu proses yang berlaku antara dua orang yang merupakan interaksi dua orang, iaitu konselor dengan klien yang berlaku dalam setting profesional bagi menghasilkan satu perkembangan dalam diri klien ini. Zakia tahu tak apa peranan konselor dengan klien? Peranan konselor dengan klien. Ya. Saya tak berapa faham. Saya tak berapa ingat. Yang saya tahu konselor ini mendengarkan cerita klien lah. Baiklah, kalau macam tu saya terangkan peranan konselor dengan klien lah kepada Zakia. Konselor ni berperanan untuk mendengar dan berfikir. Kemudian saya dan awak akan sama-sama mencari langkah dan penyelesaian dalam menyelesaikan isu Zakia lah. Manakala klien ialah berperanan untuk membantu saya untuk memahami apa yang perlu apa yang Zakia rasakan dan fikirkan, dan Zakia perlu menceritakan dan memberikan maklumat kepada saya mengenai permasalahan Zakia tu supaya kita dapat mencapai matlamat sesi konseling ni lah. Okey. Baiklah, okey. Kalau macam tu, saya dalam sesi konseling ni kita ada etika konseling, iaitu saya sebagai konselor dan Zakia sebagai klien saya. Okey, dalam sesi ini dia akan mengambil masa selama 45 minit hingga 60 minit. Okey. So, apa yang Zakia ceritakan kepada saya akan menjadi rahsia antara kita berdua. So, Zakia tak perlu risaulah sebab dia akan menjadi rahsia antara kita berdua. Dan kecuali ia isu ini memudaratkan Zakia dan orang lain, dan saya terpaksa menceritakan isu ini kepada pihak-pihak tertentu. Okey, baiklah. Tentu mari kita mulakan sesi kita hari ini. Okey. Apakah isu yang Zakia ingin ceritakan kepada saya untuk hari ini?
Jadi saya dulu pas high school, dengar nggak suara saya? Dengar. Pas high school tuh saya tak terlalu percaya diri dengan diri saya. Pas maju ke depan tuh, misalnya sudah ada konsep di kepala saya, tapi pas maju ke depan tuh hilang blank macam tuh. Nah, jadi pas kat kampus saya udah percaya diri dengan sebelum masuk kampus tuh saya menekuni hobi saya. Dari awalnya saya memang suka lah melukis, nulis, tapi belum saya dalamkan. Nah, jadi pas kuliah tuh sebelum kuliah saya dalamkan. Di situ saya merasa percaya diri lah dengan diri saya nih kan. Tapi perlakuan teman masa high school saya dengan beda. Saya lebih percaya diri dengan teman yang di kuliah daripada yang di high school. Jadi teman di high school ini macam beda perlakuan ke saya. Mereka macam tak suka lah kalau saya bukan contohnya macam misalnya saya kumpul tugasan tepat waktu. Sebenarnya guru tuh dah lupa kalau saya tak kumpul. Cuma karena saya kumpul kan guru tuh macam ingat lagi dengan tugasan yang dia lagi. Jadi teman saya cakap macam ni, kenapa awak kumpul awal? Seharusnya kan guru dah lupa dengan tugasan tu. Gimana ya bilangnya? Mereka macam tak suka saya buat hal yang baik yang dah sepatutnya. Jadi macam melanggar aturan kecil-kecil. Tapi karena saya tak ikut mereka, jadi pergaulan tuh macam dipilah-pilah, dipisah macam tu. Jadi ini kalangan yang high lah. Yang ini kalangan yang rajin-rajin. Dan ini yang alim-alim lah, macam-macam tu. Jadi kan kata pisah-pisah gitu. Nah saya kalangan yang rajin alim nih. Tak masuk kalangan yang atas yang sering aturan kecil ni kan. Jadi pas high school tuh macam tersisih macam tu. Jadi saya tak terlalu fokus. Saya tamatkan high school ni, saya masuk ke kampus. Jadi pas di kampus ni, saya masih melakukan hal yang sama, perbuatannya cuma saya tak peduli lagi dengan cakap orang ke saya. Jadi saya lebih percaya diri dengan teman di kampus, dengan hobi saya, dan hal-hal saya dah percaya diri. Dan tapi pas awak tahu reuni kan? Apa? Reuni teman lama, reuni kawan-kawan SMA. Jadi waktu reuni itu mereka pastilah tanya-tanya macam awak sibuk apa, macam mana kuliah, macam mana kat kampus, kawan-kawan macam mana. Jadi macam kita bilang sok kenal, sok dekat. Nah, padahal awalnya kita biasa aja dengan mereka, tapi mereka pas reuni itu macam sok kenal lah, sok dekat. Padahal itu bunyi-bunyi kat belakang. Nah, saya tahu semua saya diam saja kan. Jadi kadang saya pun mikir, apa pikir mereka gitu. Mereka baik depan je, belakang saya ngomong yang enggak, ngomong yang buruk saya. Jadi kadang saya mereka tanya macam ni, awak kenapa jarang pergi reuni macam tu kan? Saya fikir saya tak sempat. Mungkin nanti mereka say lagi kan, tahulah awak sibuk, lupalah kawan lama macam tu kan. Jadi saya bilang macam tu. Ada saya pergi sekali-kali macam tu, tapi when saya pergi awak tak ada kan.
Jadi kapan saya bisa, awak tak bisa, sama saja. Jadi beda masa je. Cuma saya tak mau akrabkan lagi dengan kawan lama, karena kan saya tahu mereka tak terlalu suka kat saya. Jadi when saya tahu tu, saya agak sedikit jaga jarak dengan mereka. Saya berkawan dengan kawan-kawan yang memang suka saya saja. Jadi macam tu lah. Jadi bagi saya, kawan-kawan yang dulu tu, yang masa high school saya tu tak bisa menghargai apa yang saya suka dan apa yang saya punya. Jadi mereka bukan macam tak suka juga kat saya, tapi macam iri. Terus ngomong kat belakang saya, jadi ngomongnya tu ke orang lain lagi, sehingga orang lain yang dengar tu tak suka juga kat saya. Jadi kawan SMA saya tu tak banyak lah, hanya 5 saja. Jadi saya dekat dengan circle 5 tu saja. Jadi sampai saya tamat high school. Tak kuliah baru saya rame lah kawan saya kan. Saya pun dah pilih dengan apa yang saya suka. Saya cari teman yang sama hobi kat saya. Terus saya lebih membuka diri gitu. Mungkin itu je masalah saya. Kalau masalah dengan pergaulan dan hobi ya. Itu je. Okey, itu je. Okey, jadinya Zakia mempunyai permasalahan di high school lah. Sekarang Zakia dekat kampus. High school ni dikirakan masalah lama lah. Ya, masalah lama. Dan saya acuhkan je lah. Tak payah. Jadi, apakah permasalahan yang utama Zakia? Mungkin when mereka balas-balas status saya lah. Pas reuni tu tahu ajak-ajak kumpul sama-sama kan, tapi saya tak ikut. Mereka tu macam lihat status saya, dia ni update status, tapi kenapa lah tak lihat grup macam tu, tak lihat grup lama, grup high school gitu kan, ada kumpul-kumpul, kenapa dia tak ikut, sombong ke lupa kawan lama. Mungkin saya pas di saat itu jadi saya risih sendiri. Oh, faham. Jadi Zakia sedih lah kerana Zakia masa high school Zakia dilayan tak sama rata. Maksudnya tak baik dengan rakan-rakan yang lain. So, apabila Zakia dah masuk kampus, sekarang ni diorang sibuk cek Zakia, nak jumpa Zakia kan. Dan Zakia tak suka pun tindakan diorang tu kan. Saya tak suka kawan lama saya, tapi kawan kat kampus saya suka. Baiklah. Mereka macam terbuka kat saya, beda dengan kawan yang di high school. So, Zakia anggap kawan high school Zakia ni dia macam fake friend, kawan tipu. Dia macam acah-acah je nak kawan dengan Zakia. Macam tu. Macam tu lah. Jadi ada beberapa kawan high school saya ni satu kampus kan, tapi beda jurusan dengan saya. Beda jurusan, walaupun satu kampus tapi beda jurusan. Jadi pas kadang tu lagi jalan jumpa mereka kan, saya sekedar lihat je, senyum kejap saja macam tu. Tapi kalau mereka tak lihat saya pun tak apa kan. Okey, adakah
permasalahan Zakiah ni memberi kesan ke atas kehidupan Zakiah sekarang? Mungkin saya kan masih tergabung dalam grup high school tu kan. Jadi ada beberapa kawan lama saya yang pantau status saya. Dan saya bilang saya kan like musik lah, kan macam tu. Like musik, K-pop, like lagu western macam tu. Mereka ni macam dulu kan saya kat high school tu saya macam dibilang anak emas lah. Maksudnya saya berprestasi dengan macam tu, saya kasih sayang kat guru. Mereka bilang ini sekarang anak emas ni dah like K-pop lah macam tu, macam gunjing hobi saya. Macam tu lah kan. Saya dalam hati saya, maksudnya apa macam tu kan. Kawan satu kumpul saya tak ada macam ni gitu. Walaupun ada, mereka terbuka. Saya bilang, saya tak suka lihat status awak. Langsung macam tu kan. Kawan kampung saya. Jadi saya bilang, ya sudah, buka je nombor saya. Tak usah lihatlah status saya. Ngapainlah awak lihat gitu kan. Kalau awak tak suka K-pop atau musik-musik macam tu, ya udah, awak lihat saja hobi yang awak suka. Jangan lihat status saya. Saya like musik. Itu healing lah for saya gitu. Kalau kawan kampus macam tu, tapi kalau kawan SMA kan macam kat gunjing, kat belakang gitu kan. Terus kadang balas status saya tapi macam mengejek lah. Awak apa suka macam-macam tu. Maksudnya diorang selalu ganggu melalui WhatsApp lah. So dia memberi tekanan kat Zakiah lah. Mungkin tak langsung balas tapi tak selalu. Tapi macam mana saya tahu ada beberapa teman-teman saya yang bilang macam tu, perantara macam tu lah. Saya sekedar tahu je tapi saya tak ribut lah. Awak kenapa ngomong cakap saya buruk sama saya, nak langsung macam tu. Saya sekedar tahu je. Saya tahu dari kawan lama saya yang baik kat SMA kan. Dia bilang saya ni sering di gunjing di belakang saya. Macam mereka ni tak suka kat saya. Dia bilang macam tu kat saya. Saya tanya apa, dia bilang macam mereka ni irilah, macam tak suka lah awak macam ni, sok-sok macam tu, sombong gitu. Saya padahal saya tak macam tu. Mereka yang buat saya macam tu. Kadang pun mereka balas lupa kawan lama kan. Padahal mereka sendiri yang buat saya macam tu. Coba saja mereka tak gunjing saya, tak saya berubah sikap kan. Ya juga gitu kan. Tapi saya rasa saya tak perlulah peduli dengan mereka gunjing saya tu. Ya udah, saya tak pedulikan lagi lah. Mereka lihat status saya udah, selama mereka tak balas, tak tanyai itu buruk-buruk, saya biasa aja. Tapi Jadi apa yang Zakiah mahukan dalam hubungan persahabatan Zakiah ni? apa? Apakah yang Zakiah mahukan dalam hubungan persahabatan Zakiah dengan rakan-rakan Zakiah di high school ni? Jujur kan, saya ni ada mesti tergabung dalam grup tu. Tapi saya malas lah nak reply chat mereka. Misalnya mereka gaduh dalam grup tu lah, buat lucu lah. Saya tak ikut. Kalau saya ikut pun saya cuma sebar informasi macam beasiswa ke atau
informasi berbahaya yang ada di daerah macam tu. Macam-macam tu lah, yang penting-penting je. Kalau bercanda-bercanda tu saya tak ikut. Kadang. Okey, jadi apa yang Zakia lakukan untuk menghadapi masalah Zakia sekarang ni? Mungkin saya sekarang misalnya ni saya ada yang balas teman saya tu, yang balas saya kan, saya langsung cakap, kita bilang to the point dengan yang dia gunjing tu. Awak lupa kawan lama ya, sombong ya sekarang. Langsunglah saya balas dengan kata-kata mutiara macam tu. Saya bilang, saya tak lupa lah kalian yang buat saya macam tu. Nah, salah siapa? Itu. Saya fokus je apa yang ada sekarang. Saya tak nak bahas masa lalu. Yang saya berubah ni juga berubah hanya pada orang-orang tertentu je kan. Saya masih bisa pilih. Awak bilang saya berubah, awak yang tak kenal saya. Nah, saya macam tu sekarang. Pada dulu pas high school saya tak berani langsung to the point. Tapi pas kuliah kat kampus ni saya dah percaya diri. Apa-apa orang yang langsung ribut dengan saya, langsung saya balas dengan kata-kata macam tu. Saya tak berani lagi. Sekarang saya langsung balas lagi apa yang dia gunjing kat saya tu. Okey. Saya lebih suka orang yang misalnya dia tak suka, bilang je tak suka depan saya, tapi tahulah tempat macam janganlah tempat umum macam tu, jangan di public. Bilanglah face to face dengan saya macam tu, empat mata je. Jangan kat ramai orang kalau dia bilang dia tak suka kat saya macam tu. Jangan ajak orang lain untuk jelek dengan saya macam tu. Karena cakap dia tu bisa buat orang terikut juga kan. Kalau dia ini, kadang ada orang yang mudah percaya dengan apa yang dia cakap macam tu. Adakah tindakan Zakia ni mencapai kemahuan Zakia? Ada macam tadi Kak balas, bisa ada kawan yang balas status saya dan lupa kawan atau apa ni, atau dia jelekkan hobi saya kan. Kadang lepas saya balas tu saya merasa puas, saya dah balas dia sampai dia diam macam tu. Okeylah. Tadi Zakia ada bagi tahu yang sikap Zakia yang macam anak emas di high school menyebabkan rakan-rakan Zakia tu tak suka dengan Zakia lah. Ada tak faktor lain yang menyebabkan diorang tak suka Zakia sampai diorang menganjingkan hobi Zakia? Kenapa diorang macam tak suka dengan hobi Zakia? Mungkin saya terlalu tak ada aturan, mungkin mereka tak suka. Macam tu. Dan karena saya tak ada aturan kan. Jadi kalau kita tak ada aturan tu, sebenarnya bagi saya dapat bonus macam tu dari guru kan. Jadi ketika kita minta izin nak keluar atau nak ke mana gitu kan, dikasih lebih waktu, tak sekejap je, lama macam tu. Jadi kita misalnya jatah nak pergi tu biasa kasih 1 hari. Tapi karena saya maksudnya dipercaya macam tu kan, dikasih saya lebih 2 hari. Boleh balik ke high school macam tu.
Jadi mereka macam dah tak suka macam tu kan. Saya macam dibedakan gitu. Oh, okey, baik, saya faham. Jadi apa yang Zakia ceritakan, Zakia ni Zakia dah pun tentu rakan-rakan Zakia tu, kan? Zakia pernah tak tanya diorang kenapa layan Zakia lain daripada rakan yang lain? Kenapa saya ni digunjing macam tu? Ya. Saya tak pernah tanya karena saya sekedar tahu je, maksudnya macam orang bermuka dua kan. Pas dia dekat kat saya ni, dia baik. Tapi ada satu kawan saya bilang ni, jangan dekat lah kat dia. Lah, macam-macam lah circle teman kan, circle kawan kan. Saya tanya, kenapa awak terlalu baik? Dia ni kan macam adu domba istilahnya. Adu domba macam mana? Depan awak je baik. Pas saya duduk dekat sudut tu, dia gunjing awak lah dengan kawan-kawan yang lain yang lebih ramai lagi. Sehingga kawan-kawan ni cakap buruk kat awak gitu. Tapi saya dulu tu pas dengar macam tu, saya tak berlaku hal yang sama kat dia. Biarkan sajalah kan. Saya sekedar tahu je macam tu. Okey, baiklah. Kalau macam tu, apakah tindakan yang Zakia lakukan untuk menyelesaikan isu Zakia ni? Untuk menyelesaikan isu ni, Ya. saya macam tak berapa peduli lagi kat kawan-kawan lama tu. Saya rasa macam biarkan sajalah. Mereka kan dah masa lalu lah kan. Dan saya merasa kalau mereka senang kat saya atau mau berkawan dengan saya atau mau berkawan dengan saya, pastilah mereka save nombor saya. Tapi kawan-kawan yang tak save tu berarti dalam hati saya mereka tak peduli dengan saya. Kan saya pas masuk grup kan saya dengar, oh ini nombor saya kan. Nanti pastilah ni WhatsApp saya save lah ya. Macam tu. Tu kawan-kawan yang rasa kita penting. Tapi yang tak anggap kita pasti dia tak nak lah save nombor kita. Tak ada lah dibilang macam tu. Okeylah, mengikut kefahaman saya lah kan. Permasalahan Zakia ni, Zakia tak ada permasalah. Cuma Zakia rasa tak puas hati disebabkan rakan-rakan high school Zakia ni selalu ganggu Zakia. Macam tu. Macam dulu pernah juga saya baru ikut lomba kan. Jadi macam lomba ngaji macam tu. Terus jadi saya dapat izin dari guru tu macam lama sikit, 2 minggu. Jatahnya lomba tu sebenarnya seminggu. Saya dikasih libur lagi 2 minggu. Jadi saya balik kat high school tu malam. Dan mereka macam macam tahulah kita bisa lah lihat sudut mata tu orang yang ngomong kat kita, tapi tunjuk-tunjuk dengan macam ni macam tu lah. Dengan muka macam tu atau dengan hidung mata lah. Jadi saya fokus baca buku, tapi saya tahu saya bisa lihat dengan ujung mata saya juga mereka tunjuk tu kat saya tu macam tu. Dia dah balik macam tu kan. Enak kali selesa sangat lah orang yang dapat izin lama macam tu kan.
diam je kan. Kadang ada juga teman saya yang duduk macam ni sebelah saya. Sebenarnya dia biasa je awalnya, tapi ada satu kawan ni dia macam mempermainkan orang yang dekat dengan saya ni. Dia berusaha buat tak suka juga kat saya, macam dipermainkan. Awak duduk dekat dia kan macam ni dah memburuk lah macam kan. Yang kawan duduk samping saya ni akhirnya pindah tempat duduk. Tak duduk dekat saya lagi. Akhirnya saya duduk sendirilah macam tu. Saya duduk sendiri, saya pilih akhirnya juga saya pilih duduk tak belakang yang tak ada orang. Jadi saya fikir macam ni, kalau mereka tak butuh saya, ya udah saya juga tak butuh mereka macam tu. Yang butuh saya je yang dekat saya sini. Yang tak butuh tak usah. Jadi saya fikir mungkin saya bisa sendirilah macam tu. Jadi saya kan sangat suka lah melukis. Jadi pas hari tu pernah ada jam melukis kat high school. Nah, saya dapat ni teman-teman saya ni macam kesusahan lah nak lukis, nak gambar seni kan. Saya bilang, saya boleh tolong kan. Terus mereka ni macam nanya, bayar ke? Oh tak, saya bilang gitu. Boleh, saya berusaha untuk baik kat mereka kan. Tapi macam pas saya gambar tu, ada kawan satu ni macam gambar dia, digambar oleh dia gitu kan. Macam gunjing-gunjing macam tu kan. Dah pas saya lihat tu, saya macam tak semangat lah untuk gambar lagi tu kan. Saya gambar ada ni, udah awak tak payah bayar. Tapi muka saya pasang muka masam lah kan. Saya bilang terima kasih, saya bilang sama-sama. Terus saya duduk lagi kat belakang tu. Saya berusaha menunjukkan apa yang saya bisa. Tapi mereka memanfaatkan kebaikan saya sebenarnya macam tu lah. Diorang bukan saja mengabaikan Zakia, tapi diorang pun suka ambil kesempatan pada diri Zakia jugalah. Macam tu. Pernah saya ulang tahun juga pada masa tu kan. Jadi banyaklah makanan kan. Jadi saya sebenarnya bagi makanan tu kat yang ada bilik-bilik saya saja kan. Jadi ada beberapa kawan ni macam sosok baik karena tahu saya pas sore tu saya dibawa makanan banyak sama orang tua saya kan. Dia macam sosok baik. Dia ulang tahun. Dia bilang ni, yuk kamar dia yuk. Macam tu lah. Yuk kat bilik dia. Macam tu. Tak minta makanan. Okey, baiklah. Berdasarkan apa yang Zakia ceritakan, sebenarnya Zakia tak salah pun dalam bagi siapkan homework awal, ingatkan guru pasal homework. Zakia tak salah pun, itu memang tanggungjawab seorang student. So, Zakia tak perlu sedih pun pasal itu dan Zakia telah melakukan benda yang betul. Yang salah ni bila rakan high school Zakia tu yang tak siap kerja. So bila Zakia siap kerja, diorang macam marah lah kan. Sebab Zakia seorang je buat kerja, lepas tu Zakia pergi hantar pula tu dan ingatkan cikgu. Lepas tu lah diorang marah. Jadinya Zakia tak bersalah dalam hal tu. Saya macam ni. Mereka macam satu orang ni macam berpengaruh ke yang lain macam tu, macam virus. Jadi pas ada satu orang yang nurut aturan ni,
dan satu orang yang tak nurut aturan ni mempengaruhi kawan-kawan lain untuk burukkan seseorang yang taat aturan ni. Macam itulah. Jadi saya selalu berdoa cepatlah saya tamat dari high school ni. Macam tu. Karena dulu saya ni nak pindah dari high school dulu, tapi tak diizinkan orang tua saya kan. Dibilang dah terlanjur bayar. Saya juga sayang kan, terbuang duit macam tu. Ya udah, saya lanjutkan kat high school tu walaupun teman-teman baik saya dah pindah semua. Ini saya rasa pergaulan circle tu saja. Jadi saya merasa mungkin saya tak ralat lah untuk berkawan dengan yang satu tingkat dengan saya kan. Jadi saya fikir kawan tu tak hanya satu tingkat saja. Saya berfikiran terbuka lah. Saya boleh kawan dengan kakak letting, adik letting kan. Jadi kawan setingkat tu saya pilih-pilih je. Jadi saya lebih banyak dekat dengan kakak letting, adik letting, macam tu lah. Okey, baiklah. Sebenarnya yang bermasalah ni ialah rakan-rakan Zakiah tu. Lagipun Zakiah pun dah ada langkah yang Zakiah lakukan, iaitu menjarakkan diri Zakiah dengan mereka lah kan. Dan tak layan apa yang diorang katakan kepada Zakiah. Sebenarnya Zakiah ni seorang yang sangat berani sebab Zakiah mampu menghadapi persekitaran yang negatif. Dan Zakiah tak pun terpengaruh dengan sikap-sikap diorang. Dan sekarang ni pun Zakiah dah ada ramai kawan di kampus kan, yang lebih memahami Zakiah. Betul? Ya. So Zakiah tak perlulah rasa risau apa yang kawan-kawan high school Zakiah tu katakan pada Zakiah. Sebab saya pernah dengar satu artis Indonesia, saya tak tahu siapa dia, tapi saya pernah dengar dia cakap, kalau awak dengar apa yang orang cakap, awak tak akan berjaya. Itu yang dia cakap. So, Zakiah tak perlu dengar apa kawan-kawan negatif Zakiah tu katakan pada Zakiah, sebab kita akan beri kesan positif kepada Zakiah. So, better Zakiah jarakkan diri Zakiah, ataupun saya tak berhaklah untuk putuskan, ataupun Zakiah abaikan mereka. Kalau mereka selalu ganggu Zakiah di WhatsApp, dan Zakiah rasa benda tu tak selesa dan memberi impak pada Zakiah boleh je block diorang, block nama diorang. Okey. Ataupun diorang selalu komen pada hobi-hobi Zakiah di WhatsApp kan. Zakiah boleh je block diorang daripada melihat status Zakiah. So, apa yang saya boleh simpulkan dekat sini, Zakiah tak ada permasalahan yang besar sangat. Cuma Zakiah rasa marah dengan rakan-rakan Zakiah pada high school yang suka ganggu Zakiah. Lepas tu selalu komen negatif dekat status Zakiah dan tak support pun hobi Zakiah ni. So, kat sini Zakiah pun dah ada langkah penyelesaiannya. Zakiah pun kata dan Zakiah dah pun tegur diorang kalau tak suka hobi Zakiah, boleh tak payah tengok, boleh blok nombor Zakiah. Tapi diorang yang tak buat kan. So, itu bukan masalah Zakiah. So, Zakiah pun dah ada jalan penyelesaian. Zakiah bukannya tak ada kawan. Sekarang Zakiah pun dah ada kawan di kampus yang lebih memahami Zakiah. So, di sini apa yang dapat lihat, Zakiah hanya nak luahkan perasaan Zakiah lah pada dalam sesi konseling ni. So,
apakah perasaan Zakiah sekarang setelah Zakiah meluahkan semua kemarahan Zakiah dalam sesi ini? Saya sebenarnya tak terlalu kesal sangat kan. Tapi macam saya teringat misalnya Kak jumpa kat jalan tu, macam saya ingatlah masa lalu saya dulu. Macam tu kan. Saya rasa kesal dikit. Kenapa saya tak sepercaya diri sekarang dengan yang dulu. Macam saya dah cupu lah, tak berani macam tu kan. Padahal saya baik macam tu. Tapi kebaikan saya tu macam dimanfaatkan. Tapi when jumpa mereka saya ingat lagi masa lalu. Saya kesal juga kat diri saya kenapa saya tak lawan lah yang macam-macam tu. Kawan-kawan macam tu kan. Macam tu lah. Pada pendapat saya lah Zakiah, masa lalu ialah masa lalu. Sekarang Zakiah hanya perlu hidup untuk masa sekarang. Lagipun Zakiah tak perlu pun fikirkan perasaan orang lain. Zakiah kena utamakan diri Zakiah dulu. Sebab Zakiah perlu love yourself first. Sebab bila Zakiah fikirkan lagi masa lalu, dia akan memberikan tekanan pada Zakiah. Kenapalah aku tak macam ni dulu? Kenapalah aku tak buat macam tu dulu? Menyalahkan diri sendiri macam tu lah. Ya, menyalahkan diri sendiri. So, apa yang Zakiah perlu buat ialah berubah pada waktu sekarang ni. Jadi, orang yang lebih baik daripada orang dulu. Tapi melalui penceritaan Zakiah telah menjadi seorang yang lebih baik. Sebab Zakiah dulu seorang yang tidak yakin, takut nak tegur orang. Sekarang Zakiah dah berani untuk tegur orang dan Zakiah dah berani nak bagi pendapat Zakiah sendiri. Betul? Betul. Okey, nampaknya sesi kita dah hampir penamatan. So, di sini apa yang Zakiah dapat simpulkan sepanjang sesi ini? Sepanjang sesi ini saya dah selesa lah berbagi cerita ke awak kan. Saya rasa macam nyaman. Dah lepas tu mungkin saya bisa dengar macam-macam saran tu lebih love yourself kat saya kan. Terus tak terlalu dengar cakap orang juga. Mungkin saya tipe orang yang pandai dalam menasihati orang, tapi saya sendiri macam tak ralat kadang untuk motivasi diri saya sendiri. Jadi kadang saya butuh orang untuk kuatkan saya macam tu kan. Yang walaupun tak dia bantu lebih, kata-kata je mungkin dah cukup bagi saya macam tu. Betul? Kadang-kadang kita perlukan seseorang untuk support kita kan. Tetapi orang tu tak semestinya rakan kita. Mak ayah kita juga boleh jadi support kita. Okey, di sini apa yang saya dapat simpulkan ialah Zakiah ni mempunyai permasalahan dengan rakan high school Zakiah yang selalu ganggu Zakiah dan bercakap lakang mengenai Zakiah. So, tindakan ini membuatkan Zakiah sedihlah dengan diorang kan. So, di sini Zakiah pun dah bagi tahu yang Zakiah pun pernah tegur diorang. Kalau tak suka Zakiah boleh blok ke apa kan. Dan Zakiah pun menunjukkan sikap yang berani dan yakin. Sedangkan dulu pada zaman high school, Zakiah tak berani, tak yakin. Sekarang Zakiah dah berani. So di sini Zakiah hanya perlu utamakan diri Zakiah dulu baru orang lain. Dan Zakiah tak perlu pun jaga perasaan orang lain. Kerana bila kita jaga perasaan orang lain dan orang lain tak hargai kita, dia akan menjadikan kita tekanan pada diri kita. So better Zakiah sayangi diri Zakiah sendirilah.
Sebab yang berubah, yang tolong bantu kita berubah adalah diri kita sendiri. Jadi, saya tamatkan sesi coaching ini pada hari ini dan menyambung sesi seterusnya pada hari yang sama dan waktu yang sama. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, terima kasih.